Hi guys, ako kumríksudung, rokom rokompé silo. Silo ngolu party dopé médung. Appíng team malo ngolu vlog ém nolum léngkan bika, Buddhadev mondir kangkol gato édém léngkan bika, odokké silo ako ngolu appíng milila party dopé idung. Party oying séko lodung, ajiném kapé kapé idun, kapé odokké bajiyén, donam tínam appíng nolum léngkanné, odokké supak oying lola dung édém nolum léngkanné, kalu toka. Odokké sé oying lola dung, magbo bí. Ekbar hong esa topen magbo. Ekbar ka hi hello tok. Mírsí, eri mírsí bomtakku. Odokké salu guti é. Odokké sé, odokké piyas é, take, jate, mane lotakbong, odokké ori. Odokké sé atai bí, apin kono onna mane koi ko. Apin kono siyo, pila mane, ajjok dora supam idung mane. Ajjok dora supam idung na mane. Ajjok dora supam idung. Odokké ajin dém okol rado ji édém okol léngkanné nolum. Sé ajiném radung, boriya ke, ek ajiné. Odokké sé Boriya pé radung. Ayo, alu, pilik gelak. Moja radung pé, keria sabjo kuye patu lemni ko pé kapai so. Odokké boriya pé mane kaya bonana, silo ek ajiné bomtak konana, ek ajiné hoi. Odokké appíng doye, odokké donam dém sin léngkanné nolu kalo langka video sé. Mosola mixer radung. Batit. Batit mixer radung. Odokké mosola packet kar de, odokké pilik khane kal. Odokké supak soi lendan yebong. Lendan mane banao pare, odokké mosola dém yaring tak loge loge. Supak lendan yebong, odokké pilik du. Kap thopora di garo. Mane boriya pé jora tani sé. January ane supak ko mane janu odokké kera dori doma. Dori mane odokké ngolu kera akim na tak. Odokké, aro ngolu odokké supak ngolu dodak doin. Ngolu dodak doin léngkai. Finally supak ori logai. Supak ngolu ké ori ngolu bang líktak gong re. Kapé alam ngolu sé tidang né timan? Moja. Haipai dokoran. Ekdom moja. Eneka ampang aram ori lukta ekdom boriya. Pura tasty dai. Ekdom dokumul maligai maya. Maligai maya. Ekdom luyar tu duye. Ngoluké January tu aninka upa December sokko ngoluké party enjoy rubo na na. লাহে লাহে আৰম্ভ rubo silokolokké yampo sin ro sin ekbar এনেকে আহি থাকিব আৰু পাৰ্টিটো চলি থাকিব। Odokké kai January tu ayobong, asin dé kapé méporan mépoman? January ayobong, asin mépodung baru. Appíng ké lédilo party korilo kangkanpé dopai নতুন বছৰ na. খুবেই আনন্দ পাম আৰু। Odokké advance এনে January কাৰণে দি আছে। Advance-ৰ কাৰণে এতিয়া ভাবি আছো আৰু কৰিম বুলি। আজি সন্ধিয়া নহ'লেও কালি হ'ব পাৰে। Odokké supak ajjok ene doyebo na tani koise. Suru. Last December ko dhamaka hobo. Dhamaka hobo émda. Rebo. Odokké dobong dobong moja rai. একদম বঢ়িয়া tasty হৈছে। Odokké atai ngotong esa doben. Jamnu ing. Obo magbo ekbar obo. Magbo esa ngol toben. Moja. Odokké dobong dobong na raija. Odokké ngolu appíngém mane ngoluk সেই টিমৰ ফালৰ পৰা মই nolum advance জানুৱাৰীলৈকে শুভেচ্ছা জনাইছোঁ। Odokké 1 জানুৱাৰী চবকে লগ পাম। আৰু মাজত এনেকে পাৰ্টি চলিলে আপোনালোকক দেখুৱাম, আপোনালোকে চাই থাকিব এই ব্লগটো। আৰু like, share, subscribe কৰিবৰ কাৰণে নাপাহৰিব এইটো চেনেলটো। Thank you.